Cuaca mendung gerimis gini, pas banget makan gultik, berkuah dan pedas. Yuk kita bikin, siapkan ayam filet yang sudah dipotong dadu. Tumis bumbu halus dan aromatik sampai matang, lalu masukkan ayam yang sudah dicuci. Tambahkan 200 ml air dan masukkan larutan santan. Aduk sampai merata. Masukkan bumbu garam, penyedap, dan gula putih. Sambil menunggu gultiknya tanak, goreng dulu kerupuknya. Aku juga mau tambahin acar biar lebih segar. Gultiknya sudah tanak nih, kita sajikan dan cicipi yuk. Ih, sedapnya, mantap banget nih.